Televidente, un felis anochi i bon biní den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe trobe ku un programa sumamente interesante pa trese manera ta nos kostumber informashon riba temanan di interes, riba tópikonan di interes. Awe nos invitado, miembro di Parlamento di Kòrsou pa partido par, señor Yeser El Ayoubi. Kasualmente nos a mira un, nos a risibí un komunikado di prensa Caminda e ta manifesta e inquietud di Parlamento pa un topico especifico, sin embargo nos a wak cuanto mas tanto nos por abarca den e conversacion djawe. Mi a mira cu particularidad cu den e ultimo temponan parlamentarionan ta haci pregunta, locual ta na su luga, mi ke bisa primeramente, Pero mi no sa si kisas mi no tabata dje atento ei den pasado of e kos ta sosediendo ku mas frekuensia awe ku e parlamentarionan ta hasi pregunta na ministernan di su mesun partido riba topikonan ku kisa ta ekspone un imagen ku por krea un impreshon ku minister no ta hasiendo su trabou debidamente. Hustamente den un reunion di parlamento bo por debatí i saka e konklushon di kiko ta e motibu ku a originá e pregunta ei. Den pasado kombersando ku algun parlamentario di otro partido m'a puntr'ele si kisas no ta un un kampaña di imágen pa duna pueblo e impreshon ku kisas Nos ta controla otro bon, anto esey tambe por, no? Pero si e pregunta ta bini cu e real preocupacion di miembronan di Parlamento, ami ta kere cu e ta completamente na su lugar. Eynan nos a start nos conversacion djawe pa sigui wak kico mas nos por tende pasobra tin hopi topico cu ta tumando lugar, conversacionnan ta tumando lugar riba nan den Parlamento den e ultimo temponan. Señor El Ayoubi, bon bini, danki pa acepta nos invitacion, un placer y contento di por conversa cu bo awe y trece un tiki mas informacion pa nos televidentenan. Señor Gruber, un feliz anochi tambe na bo, feliz anochi pa tur cu ta tambe mira nos, audiencia distinguido di bo parti. Nos sumamente contento pa e invitacion, nos ta tey pa nos conversa y debati y di mes informa nos pueblo tambe di tur locual ta pasando den nan parlamento. Ok. Ta tin un salon, un seccion, un sesion importante awe mainta den Parlamento, cu a bay? Correcto, a bay hopi bon. Awe nos a para ketu na 80 aña democracia parlamentario. Anto tambe nos a para ketu na 70 aña di derecho di voto di hende muhe aki na Corsou. Y ta sigur ta un acto cu a, nos pone el a pasa luna pasa, pero door di e reunionnan cu tabata tin y diferente otro ocupacionnan di diferente miembro, Nos a celebr'el awe cu ta riba un djarason. Ochenta aña democracia ta bisa bo hopi caba di nos parlamento. Anto nos ta un di e tiki paisnan tambe cu tin 70 aña cu tin cu hende muhe por vota sin cu ta tin echt hopi problema tambe den e proceso aki. Ta tin luchanan cu a tuma lugar door di damanan di djarason cu ta un iniciativa cu a sali for di e Volkspartij cu despues a bira Partido Nacional di Pueblo y cu awor aki tambe nos te cu nos yega asina leu awor aki den nos democracia cu nos tin un gobernadora. Ku ta hende muhé. Òf gobernador de kasi ku ta hende muhé, señora Lucille George Wout. Nos tin un parlamento kaminda nos tin sinku hende muhé, tambe ta representá sinku kolega parlamentario. Anto mi no ta papia mes di e kabinete di minister Rhuggenaath, kaminda nos tin uno, dos, tres si minister tambe femenino den e kabinete. Kaminda di nos ta hopi integrá den e parti di demokrasia ei. Anto algu ku ta sumamente importante i lokual mi ta kere tambe nos ku para na ketu na dje ta e diversidat. Tambe ku bo tin den nos parlamento. Nos tin hende di tur sorto di rasa, nos tin hende di tur sorto di kredo i religion. Nos tur ta biba bon ku otro, nos tur ta aseptá otro, nos ta debatí ku otro di mes riba diferente áreanan ku tin, pero nos ta un kultura miksto, anto no ta por nada Kòrsou tin mas ku shen diferente nashon ta representá akinan tambe. Kamente pa nos ta sigur algu hopi grandi lokual a pasa awe, nos tin konsientisá nos futuro riba e Importancia di democracia, importancia di voto, pero nos tin cu tambe alabes awor e ke haci nos pueblo tambe hopi mas consciente di kico ta democracia, kico ta e debernan cu nan tin, kico ta e derechinan cu nan tin tambe pa cu esey. Anto cu e y locual mi a bisa awor mi ke cay mesora den. Lokual meneer Gruber a trese dilanti di e parti di e parlamentario, e parlamento awor ki ta hopi mas dinámiko ami ta haña. Pasobra e ta nos obligashon tambe ami ta haña ku nos tin ku tene nos ministernan tambe skèrpi. Nos ta representantenan di pueblo primeramente, anto despues tambe nos por atendé ku partido, pero nos doño di trabou, pa mi pone el asina, ta pueblo. Realmente nan nos tin ku duna kuenta i rason primeramente. Anto pa despues p'esei nos ta tene tambe nos ministernan tambe skèrpi ku preguntanan ku nos tin pa nan, diferente inkietutnan ku nos ta hala tambe pasobra nos tambe ta trafiká na Kòrsou, nos tambe ta biba, nos tambe ta kome, anto nos ami sigur no ta di e pensamentu ku manera nan ta bisa rubber stamp. Nos ta di e mesun partido pero ta bienestar di Kòrsou ta na promé lugá anto esei nos ta sirbi. Esei ta importante. E pensamento ei di defendé nos pais. Lamentablemente tin experiencianan den paisnan mas grandi cu Corsou cu cu a cay den e teribel circustan situacion di di gobiernonan cu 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 ta perde e loyalidad pa cu pueblo. Anto lamentablemente tin historianan a lo largo di nos historia politico papiando mundialmente tin situashonnan masha masha tristu. Ora ku bo tin demokrasia, hopi hende no ta valorá loke un demokrasia ta nifiká. Un demokrasia real, un demokrasia partisipativo realmente, kaminda e pueblo ta disidí. Pasobra na Kòrsou, señor El Ayoubi a kaba di menshoná, por ehèmpel, algo ku nos a resaltá den e programa di ayera. Nos a repití ayera un programa ku nos a realisá resientemente i mi ta kere ku el a pas nèt den e den e momento aktual. Nos a grab'el e simin ta era siman pasá òf dos siman pasá ku señora Elga Mensing kaminda kaminda nos a papia di e damanan di djarason i i kon importante e ròl di hende muhé ta pa a kambia un situashon kaminda Kòrsou tabata biba den un den un sistema polítiko ku tabata marginá hende muhé, ku tabata neglishá hende muhé, eksakto, eksplotá hende muhé. Den e, den e, den e, den e mundo moderno tin ainda paisnan kaminda hende muhé no ta konta, kaminda hende muhé no tin e mesun derechi di hende hòmber. Anto kon nos ta kontento p'esei? Kon nos ta selebr'é? Selebr'é mi no ke men ku mester para dia liber i pone un tent ku kuminda ku bibida, no. Mi ta kere ku nos tur tin ku kuminsá evaluá e kosnan positivo di Kòrsou. Un tarea ku mi ta kere ku kada siudadano mester hasi ta evaluá kon riba e retnan sosial tin ekspreshonnan kaminda nos no ta konsiente den un gran parti di nos poblashon di tur e bentahanan ku Kòrsou tin. Nos ta kritiká Kòrsou, Kòrsou no ta sirbi, Kòrsou no ta esto, Kòrsou aki. Shonnan, si nos en bèrdat ta tuma tempu pa evaluá kiko ta pasa den otro den otro paisnan, algun leu, otro serka, otro den nos besindario i nos ta wak kon dushi Kòrsou en bèrdat ta, no solamente pa Kenepa, no solamente pa su naturalesa, kon dushi Kòrsou ta pa e sistema kon nos ta biba ku otro i kon nos ta dañ'ele ku nos komportashon, ku nos sistema ku nos a drenta den e ultimo añanan aki di di enemistat ku otro kaminda antes politika tabata simplemente un un diferensia di opinion ku ta tin bia en bèrdat ta ta subi di animo, tabata subi di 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 ya e tabata bira kayente pero e ta no ta tin enemistat. No, bo ta tin étika polítiko tambe, no? Exacto, Esei exacto. tambe bo tabata un parti sigur ku bo ta tin tempunan ya bo ta mir'é hopi di di mes tambe ta duik den historia wak kiko tur tabata tin di parti polítika. I últimamente bo ta ripará tambe ku e nivel di parlamento no ta esun tambe di mas haltu ku tin, pero esei atrobe ta un di e laat mi yam'é un di e benefisionan di demokrasia. So demokrasia tambe un demokrasia partisipativo ta stipulá ku bo tin hendenan di tur gremio den bo sosiedat, tur por pone nan mes pa ta elegibel pa un puesto riba un lista polítiko ku e konsekuensha ku nan por drenta parlamento. Kamente bo tin, esei mi ta haña bon tambe di nos sistema demokrasio ku bo tin tur tur e gradonan sosial ku tin den nos komunidat, tur ta representá den nos parlamento. Kamente anto esei tambe ta trese e dinamismo. Pero si bo tin nos tin ku keda ku e pensamentu si ku den parlamento bo ta e ta pa bo tuma desishonnan ku ta bai Afektá kada un di nos siudadanonan riba Kòrsou. Anto e nan si bo mester tin sierto grado di responsabilidat pa bo trese trankilidat ta unu, pa bo trese konfiansa i no pa bo trese broyo ku enemistidat manera nos ta bisa. Dus tin un sierto grado di konfiansa di demokrasia ku ta eksigí si un sierto nivel di partisipashon den dje pasobra bo ta responsabel si bo ta un parlamentario of un mandatario responsabel, bo sa ku abo ta responsabel pa bienestar di mas ku 160 mil siudadano riba Kòrsou. Anto ainda mi no ta papia di infrastruktura ku tin rònt di dje, parti klimatológiko nan tambe ku ta tuma lugá. Dus bo mester tin un sierto grado di, lanos pone, upgrading si pa bo atendé ku tur e retonan ku nos tin nos dilanti. Anto papiando di señora Helga Mensing tambe tabata tei awe presente, esei tabata un honor hopi grandi sigur pa mi, tur hende ku mi ta respetá i admirá masha hopi mes. E señora ta un señora Melsing ke tur bai tur hende ku ainda ta lucha pa derechonan di hende muhé, e ta aktivo, men ta tene kuenta ni ku edat ni ku nada ta bai, e ta bai. Anto esei tambe ta mustra bo e dinamismo i agresividat ku nos ke pa nos hende muhénan tambe tin, pasobra e ta posibel tambe riba nos dushi Kòrsou. Den pasado tambe nos a yega di realisa un documental cu señora Mirta Lid Senchi tambe, cu a traves di otro grupo tambe cu a lucha, e damanan pionero, señora Doran Schoop, señora Mirta Lid, señora Maria Liberia Peters, señora, falta dos mas cu mi no ta acorda awor ki nomber, pero en todo caso, Nos tin un, nos tin un grupo di muhernan balente ku a, a lucha pa kosnan ku awendia ta pone ku Kòrsou ta loke e ta i ta manera e ta. Oh, hende hòmber tambe ta tin i sigur i, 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 i mi tin ku bisa, mi no sa ku señora Elayubi ta di akuerdo ku mi, pero nos tin e bendishon ku independientemente ku, ku nos no ta un pais independiente, i esei ta un tema ku kisas nos lo trat'el den otro un oportunidat, Pero tòg nos a yega, e e evolushon ta bini. I mi ta kere ku si Kòrsou mester bira independiente, e momento lo yega, nan ta bisa kada kos na su debido momento, el tiempo de Dios es perfecto. Ke men nos tin ku wak di ki manera lo yega e momento, si akaso en bèrdat ta nesesario, pero di un manera responsabel. Pero tòg nos a sigui kana i nos a yega na un punto di outonomia ku tambe ta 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 un step ku nos a kana bai ariba. Sí, sí, sí. I i i esei tambe a pasa afortunadamente nos ta tin un 30 di mei ku a generá basta doló. Pero si nos ta evaluá kon difísil pa otro nashonnan a bira pa por logra un independensia ku dramamentu di sanger, ku masha hente ku a muri, Anto nos a bisa tòg nos a bai poko poko pero sigur evaluando a lo largo di avansando a lo largo di tempu i yegando na loke nos ta. Anto nos tin hopi kos pa selebrá, hopi kos pa disfrutá, anto laga nos traha, laga nos lucha. E problema ta ku nos ta keda beringá, nos ta keda reklamá, nos ta keda sundra, skibi den retnan sosial, pero ke hubo di nos partisipashon? Ta p'esei. M'a mira poko dia pasá algun dje hóbennan ku a kuminsá den e Parlamento Hubenil ku nan tin en bèrdat un inkietut pa manifestá nan bos. Awor, señor Layubi, e e representashon di pueblo ei ku bosnan ta ehersé, kon ta ke kontakto ku pueblo despues ku bosnan ta huramentá? Paso atrobe en bèrdat ta bisa, no, mi ta representá mi pueblo i mi a kore kampaña na tal bario, pero pero Kon nos ta konsultá realmente e dolónan di pueblo pa nos por trese esei sea den nos partido, den gabinete, den parlamento, kaminda e e e notisia ei mester yega? Bon, banda di esei e parti di e trabou ku bo tin, ku ta den parlamento atendé ku ministernan riba e parti di maneho i tene nan responsabel tambe pa e maneho ku nan tin ku hiba, esei ta bini tambe dor di konsulta ku bo ta hasi ku pueblo. Tin diferente manera ku bo ta hasié, bo ta atendé ku diferente organisashonnan ku tin, bo ta traha sita ku nan, nan ta bai, nos ta bai serka nan òf nan ta bini serka nos, pero konsulta tambe aktualmente ta tuma lugá praktikamente tur kaminda ku mi bai. Mi por bai un supermerkado, mi por bai un dry cleaning, mi por para na un toko, kombersá ku un par di hende, para tambe ku hendenan. Por ehèmpel, mi nos ta bisa den nos dushi idioma boi palu, kombersá ku nan kaminda di bo ta haña di einan. Tur e informashonnan ku Bo tin mester na skol, asina mi por sigui denominá. Kamente e kontakto ku pueblo ta sumamente importante pasobra un kos bo tin ku keda kòrda, señor Gruber, semper bo tin ku keda humilde. Ni maske ki posishon bo tin, semper bo tin ku kòrda, ami ta kòrda di unda mi a bini, anto kon mi a yega kaminda ku mi a yega. Anto e parti sosial ta e parti di mas importante pasobra nos stay. Ta pa nos hasi bida di kada siudadano, e por ta zona cliché, pero lokual bo ke hasi ku kada siudadano ta hasi su bida felis. Anto pa mi hasi bo bida mas felis tur dia un tiki mas, bo mester sa, mi mester sa kiko ta pasando ku bo. Anto e úniko manera ku mi por sa kiko ta pasando ku bo, ta ora mi papia ku bo mes komo siudadano. Dus ami sigur mi ta papia di mi i di mi frakshon, nos tin parti hopinan di regular nos ta reuni ku diferente organisashon, anto kada ken tambe riba su parti riba su mes, den weekend, atardi, anochi bo ta beza, pasobra bo no ta parlamentario, bo no ta representa, laga nos pone, nesesidatnan di pueblo di ocho pa sinku. E trabou ta bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman nos ta traha. Mi ta papiando di mi mes. Kamen djadumingu bo tin reunionnan, djasabra bo tin reunionnan, bo tin aktividatnan den dia, anochi tambe bo tin reunionnan, bo ta atendé ku nin wende ta pidi bo pasa na su kas pa un hasimentu di aña, pero meskos bo ta bai haci tambe un bishita di morto. Na un otro kas pa bo duna rèspèt i onor na e hende. Kaminda e kontakto personal, e humildes, e tin ku keda. Anto nos na diferensha di hopi pais na mundu, nos pueblo por yega serka politikonan. Sa ku un pais por ehèmpel ku nos ta usa hopi ehèmpel di dje Hulanda, e amtenarennan mes ku ta traha ku e minister, tres kuart di nan no konosé e minister. Komo pueblo tambe ta difisilmente pa nan yega na dje. Kaminda esei ta un di ventahanan tambe ku nos tin nos dilanti, pero kada parlamentario Tin ku hasi uso di e oportunidat ei, anto bai tuma informashon pa bo trese ora pa bo formul'é den un karta òf den un nesesidat pa bo mand'é pa bo minister. Anto nos ta lamentá sigur ku tin otronan ku ta riba nan ta instigá por pa trese problema des destabilidat den gobernashon. Bo ta reklamá men Kòrsou tin hopi challenges ku nos a bèi nos kuné awor aki, anto bo tin ku aportá positivamente dor di duna bo ideanan, no reklamá so pero duna ideanan tambe. Kon nos ta bai dilanti si bo tin kontaktonan ku por aserká pa nos traha huntu tambe pa bai dilanti kaminda esei nos tin ku sera e parti di union ei paso ora e pueblo ta bon abo komo politiko tambe ta bon pasobra pasá ku bo ta bon bezig anto bo ta bezig ku lokual abo a pone riba bo mes bo kis bo kis konsientemente den e field aki pa bo bai traha pa pueblo bo kis pa bo ta Privasidat, pa bo kobra senso, pa kis ta pa bo bai sirbi bo pueblo. Bo tin ku wak nan derechinan, pero mester atendé tambe pueblo riba nan obligashonnan, tambe kiko nan ta. Ainda bo tin ku kuida bo mes, kuida bo famia, respetá reglanan, por ehèmpel di tráfiko, konan simpel no pasa den lus kòrá, ora bo ta mira algu un tiki robes riba kaya bo mester por aserká e hendenan tambe papia kuné. Kaminda bo tin hopi responsabilidat. Un di nan ta, bo tin ku kuida bo pueblo tambe. Sí, sí. Nan a mitad tambe. Sí. Awendia, ora ku un periodo di gobernashon yega na su fin, semper e resultado, bon òf malu, ta kai riba e partidonan ku a goberná. Korekto. Independientemente ku esun ku tabata parlamentario, esun ku tabata minister, esun ku tabata ambtenaar, tur ta tur ta kai den e mesun makuto, sea pa pone nan riba un podium of pa dera nan politikamente of pa kuestiona nan maneho ku nan ta Exacto. Awo si nos ta mira por ehempel e plan di gobernashon ku partido par a presenta i e kombinashon ku e plan di gobernashon di e otro partidonan ku bosan a forma koalishon ku nan, Komo partido i e responsabilidat di señor El Ayoubi komo parlamentario, bo ta sinti ku bosnan ta aktuando efisientemente? Sí, nos ta aktuando efisientemente, pero mi ta kere nos por aktua hopi mas efisientemente. E problema ku bo tin ta ku bo no tin tempu pa bo atendé un problema so. Nos tin diferente challengesnan pareu awor aki, anto bo tin ku atendé nan paralelamente ku otro. Anto mayoria di nan tin di haber ku e parti finansiero di bo pais. Fakto ta keda ku for di 2010 te kore ku gobièrnu a sinta, manera nos a bin saka fo'i manera pueblo sa, nos ta tin un desaster finansiero ku a tuma lugá riba diferente áreanan di gobernashon. Esei no ta kita ku komo minister ku bo a asumí responsabilidat tambe riba bo, bo tin ku atendé ku e problemanan ei ku tin. Anto tin biaha bo tin ku tuma desishonnan hopi ferfelu. Ta p'esei e parti di komunikashon ta sumamente importante. Bo tin ku sali, anto komo gobièrnu, bo tin ku splika bo pueblo tambe kiko bo a haña, kiko ta real, kiko bo no por logra, anto kiko lo bo por logra tambe den un time frame. Dikon? Pasobra un di e puntonan ku a bini dilanti den e akuerdo di gobernashon ta transparensha i bon gobernashon. Kaminda ta dos punto mirando e historia ku bo ta tin for nos a bira pais Kòrsou te ku awor ku bo tin ku papia kla ku hende. No kana prometé kos ku bo no por kumpli kuné, pasobra ta mesun manera meneer Gruber a bisa, bo ta wòrdu derá. Asina simpel e ta. Dus, anto manera nan ta bisa na spañó tambe, cuentas claras conservan amistades. Bo por rabia ku mi, bo por ta desepshoná, pero bo no por bisa ku m'a tuma bo hasi òf m'a gaña. P'esei e parti di transparensia ei ta hopi importante. Anto p'esei tambe nos, awor ku e parlamento aki, segun nos komo frakshon, tambe nos ta hasi nos ministernan tambe preguntanan, anto tin e preguntanan ferfelu, anto pika. Pasobra nos tambe ke klaridat, pasobra nos tambe tin ku defendé manera nos ta mira e asuntunan pa ku nos pueblo tambe. Nan ta puntra bo sierto kosnan, sierto inkietutnan ku nan tin, anto bo tin ku tuma e informashon serka minister, anto pa bo present'el bèk pa bo pueblo. Abo tin transparensia i bo ta duna tambe bo gobièrnu tambe plataforma pa tin transparensia i bo ta toets nan tambe riba e fakto ku nan por hasi e trabou, nan por ehersé e responsabilidat, pasobra esei tambe ta hopi importante. Bo mester por ehersé e responsabilidat ei tambe dor di duna kuenta i rason tambe riba preguntanan krítiko. Kaminda di ami si ta gosa e manera krítiko ku parlamento ta riba e ministernan. Anto mi ta papiando di parti di nos di koalishon ku nos mes tambe ta yama nos ministernan aden, anto punta nan e kosnan ferfelu manera riba Inselair kon ta bayendo henter asuntu di rafinaderia. Aunke awor ke mi tin ku bisa nos aña luf hopi grandi ku e tremendo aktividat di e dos floating docks-nan ku ta biniendo aden. Awor ke nan ta yega aki un par di dia ku Dios ke oportunidatnan grandi ekonómiko tambe ta bai habri e portanan pa Kòrsou. Mas kupo di trabou. Kaminda bo tin ku nivelá di tur dos banda pero semper ku e meta pa por informá bo siudadania kiko ta pasando riba nan dushi lugá. Ya. Na nivel parlamentario, ki ta e logronan mas importante for di momento ku e parlamento ki a sinta? Ok, nos a kuminsá, mi ta kere un di e leinan importante ku nos a pasa, ami ta haña ta e lei di eksonerashon di impuesto riba artíkulonan deportivo. Enton kiko mi, dikon mi ta haña esei hopi importante? Pasobra Kòrsou ta konosí ku nos ta un área hopi grandi, hopi, nos tin hopi potenshal deportivo. Te nos a mustra internashonal i nos ta mustrando ke tu bai internashonalmente tambe. Esei ta un di e leinan ku ami ta haña hopi bon ku nos a pasa i ku ta benefisiá pueblo direktamente pasobra praktikamente tur hende riba Kòrsou di un manera òf otro ta ta praktiká e parti di deporte. Number dos, ku nos a haña informashonnan ku nos tambe a duna sosten na henter e proyekto di Damen pa tuma lugá manera bo a bisa awor ei. Tin diferente otro leinan ainda ku mester come in place tambe ku lo mester hasi e trabounan i e posibilidatnan pa trabou hopi mas grandi tambe. Anto otro logro ku mi ta kere ku e parlamento aki tin riba dje ta e parti di transparensia ku nos tin. E parti sigur un logro grandi ta ku nos ta un parlamento relativamente hoben. Nos tin hopi first timers den parlamento awor aki tambe. Anto kaminda ku bo ta ripará nos manera di approach ta otro for di e manera konvenshonal ku bo tin. Dus nos si manera bo a bisa ta yama nos ministernan, pero nos mes tambe ta kuestioná otro dikon bo a papia asina, kiko bo a hasi asina. Anto mi ta haña nos ta nos ta hopi serka di pueblo tambe. Bo ta tende e diferente manifestashonnan ku ta bini dilanti, inkietutnan ku ta bini dilanti, anto bo ta partisipá nan na bo manera, bo ta haña e espasio pa bo partisip'é tambe na bo manera. Otro logro grandi ta sigur ku manera nos a tabata tin den pasado a purba di stòp pa elekshonnan tuma lugá aki na Kòrsou, esei tambe ta otro logro kaminda a pusha e presidente di parlamento akil entonces tambe a pusha ku pa elekshonnan bini anto pa tur kos kaminda nos a konservá nos demokrasia. Esei tambe ta un logro hopi hopi importante kaminda ku nos tambe ta sintá akinan awor aki. Anto ya ku libertat di ekspreshon a prevalesé i nos tin ku sòru pa e sigui prevalesé tambe. Esei ta nos obligashon sigur pa nos hasi. Nos tin ku bai pa un anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora nos bini bèk mi ke tende señor El Ayoubi su posishon na nomber di parlamento en todo kaso mi sa ku bo no por papia na nomber di tur e parlamentarionan pero mas of menos loke bo por a sinti komo pasobra bo por koment'é bo por papi'el Si nos tin e bou di observacion, esey semper bo ta e respuestanan cu nos ta tende. Pero tin un fenomeno cu a causa conmocion rond mundo y niun pais, niun persona ta exceptua di cay den e tentacion di e fenomeno cu awendia ta corupcion. Anto nos mester cuminsa pensa a base di ley. Tin hende, tanto den sector di oposicion como den sector e poblacion en general, ku ta sinti ku mester a penalisá sierto kosnan ku a susedé den e pasado i nada no a tuma lugá. Anto ora ku ta bai revisá aparentemente leinan antikuá, leinan ku no ta ku no ta eksigí tal òf tal. Anto ta kosnan ku kisas nos parlamento mester evaluá i wak kua ta e leinan ku nos tin ku aktualisá pa evitá ku e fenómeno di korupshon drenta mas profundamente ainda di loke kisa e por a penetrá den nos den nos aparato gubernamental, pero den e poblashon en general. Pero si akaso e lo drenta, kiko por ta e sanshonnan i kon nos por aselerá e sanshonnan ku por evitá e tentashon di hende di kometé aktonan di korupshon. Por esei nos a papia e ora ku nos bini bèk. Nos a kumpli ku algun anunsionan i djis nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na Unda Mas Mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. Shanan y nos ta back cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou conversando cu nos invitado djawe, señor Yeser El Ayoubi. E ta miembro di parlamento pa partido par. Pero prome cu nos sigui mi ke mostra bo loke Bon Preis a manda pa nos awe. Wak un cos no solamente nechi pa bo tene den bo cas, pero ami ta haña cu e tamaño ta ideal pa bo tene den bo cas. Normalmente bo ta cumpra toaster cu ta masha grandi mes. Claro, ora e tin cuanto biaha bo ta usa un cos asina grandi, sea bo tin cu hinca un baguette completo of un cos asina, pero esaki sigur ta uno. Mi ta mira ku su material ta di un gran kalidat, pero ademas e tin un tamaño ideal pa bo tene na kas, e no ta tin tin bia bo tin kosnan ku bo tin ku bai ward'ele den un kashi pasobra bo no por tinele a la mano ora ku bo tin mester pasobra e ta muchu grandi anto ta stroba. Esaki bo por lag'e den un huki, anto e ta dos binte tambe i mi ta sigur ku seka nos amigo Thompson mañana bon preis tin di shen dies, tin modelo, si bo ke un grandi tambe tin. I tin diferente modelo. Nos mes a mira den nos programa cuanto modelo di e toasternan aki nos a mustra. Paso Bon Prijs tin un surtido sumamente amplio y lo mas importante na bon prijs. Esey sigur. Na nomber tambe di Auto City den Curason di Saliña, e lugar ideal ora bo tuma e decision pa bo cumpra un auto, no pensa dos bia di pasa den e showroom di Auto City. Mi ta bisa bo semper, si bo ke tuma un decision, Bo por kumpra e auto ku bo ta deseá, pero please no tuma niun desishon promé ku bo pasa den e showroom di Auto City pasobra nan tin semper e auto ideal i markanan di tradishon mundialmente no solamente famoso pero di kalidat masha haltu mes. Auto City den kurason di Saliña. Na nòmber di Centrum Supermarket kaminda su produktonan tin un balansa entre freskura, Kalidat i preis semper na bo fabor, tanto na Piscadera komo Mahai, Centrum Supermarket. Korda, nos tin un weekend ku pa algun hende inkluso ta bai ta un long weekend, paso tin hende ku no ta, djaluna nan ta tumele òf no. En todo kaso esei ta depende di e filosofia di kada, di kada empresa, di kada persona, pero en todo kaso tin Dia di Rei na kaminda, tin un kantidat di kos ku kisas bo por probechá di, di, di pasa na Centrum i hasi e weekend aki hopi mas speshal. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. E ta un tema ku hopi bia nos no ke papia mucho di dje pasobra e asunto di e momento final ta algo ku nos ta wak ku sierto, bo sa, nos ta plania graduashon, bautiso, santa komunion, tur kasamento, tur eseinan, pero esun aya nos no ke papia di dje. Lugá e ta algo, wak, bo por biba sin ku bo kasa. Bo por biba sin ku bo hasi promé Santa Komunion, bo por biba sin ku bo gradua, pero bo no keda sin muri sí, esei sigur. Anto semper mi ta bisa bo, plania bo kosnan na tempu pa ora e momento yega no tuma bo fo'i base. I si akaso abo mes tin ku bai promé ku tempu pa bo no laga bo famia ku dolónan di kabes, siendo ku tin un sistema na El Señorial kaminda bo por paga poko poko i nan ta regla Tur bo asuntunan pa bo pasobra nan ta eksperto ku mas di 30 aña di trabou riba e tereno aki. Agencia Funeraria El Señorial. I na nomber di Sambil pasobra tur ora tin un momento pa bo pasa den Sambil. Shownan bon bini un biaha mas na nos seccion Ban Chill den Sambil. Manera semper nos ta ei y Fabi ta ei un biaha mas hunto cu nos pa ricibi nos aki na cas na Sambil y duna nos un tiki di informacion pasobra ya nos ta den e recta final pa acabamento di luna di april. El a bay masha lihe por cierto, el a cuminsa un bes ei y ya e ta acabando pero e recta final aki tin un tin un Un toke special pasobra ta Dia di Rey, e King Day, y mi ta supone cu boso a prepara algo great pa e Dia di Rey. Algo tremendo pa tur e personanan cu bishita Sambil. Bon bini cerca nos atrobe y ya nos ta cla pa duna tur informacion cu nos tin pa cu e dia aki. Ki programa boso a prepara pa Dia di Rey? Mi sa, pasobra Fabi bisa mi cu tin un cantidad di sorpresa Pa e kabamentu di e luna aki, pero entre nan e Dia di Rei ta speshal. Awor kiko lo bai tin pa e programashon di Dia di Rei? Enfokando outomátikamente riba e dia aki ta un dia ku henter Kòrsou ta asina pendiente di tur aktividat ku ta pasa akinan na nos pais en kual ku ya Sambil souiso no ta keda afó. Anto pa tur nos bishitantenan nos a prepará un programa intenso for di mehinta te ku anochi tantu pa mucha, hóben, adulto, pues I automaticamente compras. Compras tambe ta den. Mester bini na oraño bisti? Bini na oraño, ya, esei ta souiso e color pa kwe dia ei. Pero bini manera ku bo ta sinti bo confortabel pa asina ei bo pasa un dia dushi akinan serka nos. Great. Ami ta sinti, mi no sa dikon, pero mi ta sinti ku ku Sambil tin un tiki di, ami ta sinti e color oraño identifica un tiki ku Sambil. Mi ta kere ku ta parti di e logo tambe di Sambil tin un tiki oraño den dje. Sí, berdad. Ke men ta un lugá ideal pa bin pa bin disfrutá. Wak, ami ta kere ku nos semper tin e kostumber di bai Punda, bai otro banda, bai disfrutá di e ambiente i nos no ta pretendé ku bosan no ta bai hasi esei, pasobra ta un tradishon di hopi aña. Pero sea promé òf despues bo tin ku pasa na Sambil. Sea pa bo dal un breakfast promé na Sambil, despues bai wak e aktividatnan ku tin den sentro di siudat, òf ora bosan kana tur tur den solo kayente i hasi tur loke bosan tin ku hasi, bin chill den Sambil, den erko dushi i bin dal un bon komé den e den e e food court òf bo por bishitá tur e atraktivonan ku tin. Mi ta suponé ku tambe e pakusnan lo bai tin tambe special manera tur tur lugá na Kòrsou. No, esei si, manera tur aña, tur nos tiendanan ta bai tin special. Kòrda e dia aki nos ta abri te ku dies or, nos ta habri dies or, sorry, anto nos ta sera te ku dies or di anochi. Pues outomátikamente manera Herman a bisa dunando oportunidat, si bo ke disfrutá un otro kaminda den dia, serka nos bo tin chèns pa pasa te ku dies or, òf si bo ke bin serka nos trempan, anto pa bo sina bo kaba bo dia otro kaminda, nos tin e disponibilidat pa bo tambe. Exacto. Ke men sea mainta, merdia, atardi of anochi, Dia di Rey ta un dia pa chill den Sambil. Nos ta bek ku nos invitado djawe, señor Yeser El Ayoubi. Nos ta papiando di e preokupashon di hopi parti di nos komunidat, di un gran parti di nos komunidat pa problemanan ku mester keda resolvé. Hopi hende ta keha ku e gobièrnu aki no ta hasi nada, hopi hende ta bisa ku nada no ta tumando lugá, ku ekonomia sta ta stagná. Ami tin ku bisa ku ta un un ekspreshon gobièrnunan ta kambia i i i i si ta bèrdat bo ta mira ku tin gobièrnunan kisas ku a move mas tantu ku otro a lo largo di hopi tempu, kisas algun tambe a hasi mas propaganda ku otro tambe tin, pero tin algo ku no por faya ku ta e resultado. Den e resultado bo ta mira e loke realmente un gobièrnu a hasi. Awor nos a laga un un punto, un interrogante den aire pa nos tende den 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 e vision di señor El Ayoubi y y como representante di parlamento y di pueblo, Kiko ta tumando lugá pa nos enfrentá un un fenómeno, un malesa ku ta afektando rònt mundu? Si nos ta mira kiko a pasa, por ehèmpel, ku e fenómeno di Odebrecht rònt mundu, masha hopi pais a keda afektá pa un pa un epidemia di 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 korupshon masha masha grandi mes. Kiko ta e vishon di di Kòrsou mirá for di ángulo parlamentario, señor El Ayoubi? No, tin pa lokual ta trata korupshon tin sero toleransha. No por tin ningun ningun entrada pa korupshon. E realidat ta otro, ta p'esei mes e parti di transparensha tambe ta un di e puntonan ku a bini dilanti tambe di akuerdo di gobernashon entre e paisnan. Anto kaminda tambe un di e puntonan ta ku ta bai bringa e parti di e korupshon ei sigur. Un ehèmpel hopi resiente ta manera nos tur sa tur e bai bienesnan ku a sosodé rondó di konstrukshon di e hospital nobo. Nos tin mas ku trese miyon kaba Ta bayendo for di 2013, no tin kuentanan anual ouditá. Awor bo no ke bisa ku e ta bai den e direkshon ei, pero si pa sinku aña kaba mi no por haña kuentanan ouditá di unda e trese miyon plus ei a bai, anto ora bo ta kuminsá trese kuestionarionan si di e totalidat. Ta p'esei tambe ta bon ku minister awor ku ta bai bini ku diferente investigashon, esaki ta mi kue un ehèmpel bibu ku tin awor aki, kaminda ku sosten di parlamento minister tambe ta bai hasi e diferente investigashon. Investigashon riba e faktonan, investigashon finansieronan ta bai envolví SOAB den e totalidat aki, ta bai envolví Algemene Rekenkamer. Nos komo parlamento tambe lo bini ku enkuesta parlamentario a lo largo. Esei ta e anto kaminda ku tambe lo bai bini ku, laga nos pone sierto paragrafonan ku no ora, so e lamentabel ta ku hopi bes ta konstatá ku ta tin sierto iregularidatnan a tuma lugá, pero e parti di persekushon no t'ei. Exacto, esei ta e kos. Esei nos ta trahando riba dje awor aki sigur den parlamento, tantu paden komo pafó tambe. Anto paden mi kamendi nos ta revisando reglamento di órden tambe, statut tambe ku nos ta revisando pa trese sierto laga nos pone reglanan tambe den tur dos di e dos leinan aki ku tin pa atendé tambe ku miembronan di parlamento ku tambe ta haña si keda haña kulpabel. Òf tin, laga nos pone, sospecho ku for nan tin sospecho ku nan ta den direkshon ei pa atendé ku nan tambe mesora i no manera pa awor ki keda warda por ta te ora un veredikto sali. Pasobra bo tin ku pone un ehèmpel loud en clear kiko ta pasando eifó. Di parti di e ministerionan tambe tin diferente di e ministerionan sigur esun di hustisia. Aminda tin sierto leinan ta biniendo parlamento i nan ta revisando otro leinan ku nan tin tambe di kambionan ku mester tuma lugá pa lokual ta trata tambe pa den bo aparato públiko tambe kaminda bo ta konstatá di mes huntu ku ministerio di BPD kaminda bo ta konstatá ku tin iregularidatnan ta tuma lugá tambe pa e parti di investigashon tuma lugá pero tambe pa e parti di persekushon tambe tuma lugá. Kaminda ta manera mi a bisa e ta sero toleransha lamentabel ta Ke ta un proseso ku tin hopi aña kaba den, laga nos pone, den mundu polítiko. Tambe bo ta mir'é dor di, nos tin tambe manera un struktura awor ki kaminda bo tin hopi fundashonnan na Kòrsou, pero hopi di e fundashonnan tambe no ta duna nan kuentanan anual. Di korupshon tin diferente modèl. Ora tin, ora bo ta kumpra voto tambe, tambe ta un. E manera di e korupshon ku tin. Lamentablemente bo tin un gremio di politiko ku sa ku nesesidat ku hamber ta dos arma ku nan tambe por usa pa hasi e parti aki di korupshon. Kumpra voto, paga resibunan di koriente ku awa. Ta nesesidatnan ku bo pueblo tin, ta p'esei bo mester bin tambe ku e parti di konsientisashon tambe komo a bisa dilanti pasobra e ta kuminsá korupshon por bira bibu dor di bo karakter. Depende ki sorto di karakter un hende tin. Anto hopi be nos ta laga e nesesidatnan pasa over di e fe. So si bo tin hopi fe tambe bo no por ta sustentivo pa korupto, si korupshon si bo tin ègt fe. Pasobra bo sa ku Dios Todopoderoso ta bai yuda bo. Pero tin be nesesidat ta pasa over di e fe anto bo ta haña bo den e situashonnan aki ku bo ta. Ta manera meneer Gruber tambe trese dilanti sigur awor i tin hopi leinan antikuá. ku nos ta trahando kuné. Pero kòrda bon, tur leinan ku tin ta traha pa bo atendé ku hende. Nan ta kaminda di henter e base ta kuminsá na e hende tambe. Su mes kon e ta atendé ku su responsabilidat, kon e ta atendé ku su mes obligashonnan i derechinan. Pasobra mi ta tende hopi di derechinan di hende, pero niun hende no ta papia di nan obligashonnan, tantu sosial komo moral tambe ku nan tin. Anto nos tin ku kuminsá bai bèk. Den e direkshon ei tambe. E ta tuma su tempu, Parlamento ta hasiendo su parti di trabou dor di haña e leinan, pasobra meneer Gruber sa i nos ta informá tambe nos televidentenan, gobièrnu tambe, Parlamento tambe tin e poder pa traha lei, kambia lei, trese adaptashonnan tun di e responsabilidatnan tambe ku nos tin. Pero nos ta bezig ku esei tambe, pero kada siudadano, kada individuo riba su mes tambe tin su obligashon moral tambe pa atendé ku e parti aki di korupshon. Bo tin ku E ta un responsabilidat di nos tur, pero e parti persekushon si ta responsabilidat di parlamento, anto si nos ta trahando riba dje manera mi a bisa señor Gruber awor ei. Ya. Un dje kosnan ku mi ta lamentá ku nos, mi a bisa semper, nos ta en bèrdat masha efisiente pa realisá diagnóstiko, pa traha rapòrt, pa buska unda e problema ta, Pero e solucion ta keda un caminda. Nos ta mira cu nos tin un boto y e ta bayendo, e no ta mará, e ta bayendo, e ta bayendo. Nos sa cu e boto ta bayendo, pero niun hende ta tuma accion pa mar'el, pa bay busqu'é pa e boto no bay. Anto consecuentemente despues ora cu nos ke haci algo, y e boto ta mucho leu caba, anto ya, ya, nos mester lag'é bay. Pero bo tin cu cuminsa un caminda si. Bo no por lag'é. Bon por lag'é bai mas. Tin, nos por tin hopi problema, anto e kona por ta monta hopi riba otro, pero ba asumí un trabou, ba asumí un responsabilidat, anto bo tin ku atendé ku e problemanan. Anto si ta dies problema tin, bo tin ku atendé ku nan paralelo, bo tin ku buska e formulanan pa bo atendé ku e dies problemanan ei paralelo. So ta ba tuma e enkargo ei naar eer en geweten. Manera nan ta bisa, pa bo atendé ku e problemanan ku tin. Anto korupshon ta un problema hopi hopi grandi ku nos tin den nos sosiedat. Anto bo tin ku atendé kuné di un manera severo pasobra korupshon ta algu severo. Nos ta mira tambe awor aki den Latinoamerika kuantu di e eks presidentenan ku tin. Un di e favoritonan na Brazil, señor Lula, tambe ta mití awor aki den Kemendi. E bo tin Panama, bo tin Nicaragua, kamen bo tin diferente di e paisnan tambe di Latino America ku tambe nan a kuminsá mira ku e parti di korupshon aki no por. Ken ku bo ta, Bo tin ku responsabilisá bo mes pa fondonan públiko. Kiko bo a hasi ku e poder ku bo ta tin? Anto nos tambe ta den direkshon ei nos ta bai. Pero loke señor Elayub a menshoná mi ta kere ta e klave di henter e asuntu, e penalisashon. Pasobra un persona ku sa ku e tin e opshon di haña sen a base pasobra e tin un idea ku ya sin ni sikiera e pensa ku e ta bai bira polítiko, e por ehekutá un negoshi ku e sa ku ta faktibel basta ku e por haña aprobashon pa un trámite ku e tin den su kabes, e ta buska e manera di yega den polítika, e ta hasiele, e ta baha i nada ta sosede. Pero si un hende sa ku e ta tribi di kometé un akto di un akto di korupshon, e por sali di bon ku niun hende haña sa ku nan no ta deskubrié, pero si nan deskubriele, e ta tuma e penalisashon, e mester karga su responsabilidat, e ta pensa mas biaha pa hasi un kos Ku si e sa ku tin e kaminda liber pa bai bini bèk sin ku nada sosodé. Otronan tambe ta meskos fo'i ora bo presentá uno, anto ku e veredikto keda tumá den su kontra, ku ta mustra ku e sistema ta traha, e ta un alarma tambe pa otronan. Mi ta tuma e meskos, un ehèmpel ku mi ta usa regular, ta ora bo ta biniendo akinan na WTC ku bo ta pasa, bo ta sali for di Aqualectra pa bo bini, bo sa ku e kameranan t'ei. Sí. Fo'i ora bo tin e wowo riba bo bonta, bo sa ku e ta traha, outomátikamente bo ta baha speed. Sí, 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 sí. Ta asina leu. Dus asina mi ke mende ku bo mester tin e sistemanan in place Sí. ku ta avisá bo tambe. Si bo hasi algu malu, ta pa malu bo hasié, pasobra ta tin tur red lights Sí. t'ei pa avisá bo ku si bo ta bai sigui riba e kaminda aki, bo ta bai haña bo den problema. Sí, sí, Dus sí, sí. mi ta usa e ehèmpel pa mi ponele simpel. Pero ta pa mi bisa ku si bo tin e struktura en place, bo ta bai schrik hende af, hende no ta bai kore duru, bo ta ta kore tempu nan ya ta 140 ku 150 nan tabata race, awor aki no, awor aki fo'i ora hende nan subi 60, 70, 50, bo ta mira e lusnan di brek ta pa bula sende ora nan nan realisa, dus bo mester tin e aparatonan en place pa duna bo e mensahe di hey, watch out, pasobra kos. ta bai pasa bo. Ya. Señor Ayub a menciona, el Ayub a menciona casualmente asunto di camara. Ki ta bai socede por fin cu No, asunto? camara tambe ta bezig cu e legislacion, e leynan rond di dje pa por pone nan na diferente otro caminda. E pilot project inicial ta di, e ta bai ta na 18 localidad mas, banda di esun cu nos tin aki na Parasasa. Anto e idea ta cu. Den un plaso korto den e aña aki mes ainda ke bini ku e Ministerio di Hustisia ke manda hunto ku Ministerio di VVRP ta bai manda e leinan Parlamento pa nos hasi e kambionan òf pa nos reiterá e kambionan ku tin i pa nos pasa nan den Parlamento anto ora pa nos por hasi e parti di e kameranan. E kameranan ta bai bini. Esei no tin awa pa laba. E ta un fenomeno tambe rònt mundu. Aminda bo tin ku kuminsá pensa tambe pa bo traha preventivamente. Ora bo tin camera, manera mi a bisa, e tin un schrik effect den e sentido ku bo ta haña aksidentenan ta bai baha, ladronisianan ta bai baha, anto e no ta bai ta riba vianan prinsipal so. E ta bai ta den sierto barionan tambe pone pasobra bo tin tambe infrastruktura di e palunan di lus. Nos palunan di lusnan tin tres funshon. Nan tin e parti iluminashon ku nan ta pone riba dje, e parti tin posibilidat pa bo konekta wifi, Tambe riba nan i bo tin e posibilidat tambe pa bo konekta kamera na nan nan. Anto ta p'esei a buska nan tambe den e sentido ei pa to pa pone. Nos ta ta kuminsá ku e proyekto di diesocho aki, anto mi ta spera ègt pronto mi por tin informashon pa meneer Gruber ta ki dia e e leinan konserní ta bai wòrdu adaptá. Tin dos lei nobo ku mester wòrdu pasá, anto lo mi duna. Awo e komentarionan ku ta tin sierto deskonfiansa kon e prosedura a bai, etsetera, etsetera, kon a para ku esei? Sí, sí, e lamentabel ta ku tin ora un seka nos un notisia bini dilanti hopi bes ta haña su bida rònt di dje. Anto nos por hasi dos kos, nos por keda stagná, tin investigashon tumando lugá, pero nos por keda stagná na keda papia riba e proseso kon el a bai òf nos por sigui Ora nos wak ku nos ta trese e alivio òf nos ta kana e dos trayektonan paralelo. Anto esei ami ta para p'e. E trayekto di klaridat rondó di e kámara, ongeacht si e minister t'ei mas òf e no t'ei mas, mester tuma lugá pasobra ta fondonan públiko, bo tin ku responsabilisá riba dje, lokual nos tabata papia awor ei, pero tambe bo tin ku buska pa e invershon ei miyonario ku a hasi, pasobra ta ocho miyon e kos ei a kosta nos, ami ta hende di mas, ei ta mi pensa pasobra bo por haña hopi mas barato pasobra nos tambe tin amigunan eksperto. Den e field aki, pero nan t'ei awor aki, anto si ku pone nan na uso tambe nan no por ta sintá den un magazijn será, anto paso e parti legislativo no ta kla. Tanto ta p'esei tambe nos ta bolbe kai bèk riba e parti ku nos si ta hala nos ministernan aden i nos ta puntra nan tambe kon ta pará ku tal asuntu, kon ta pará ku e kámaranan por ehèmpel, e kayanan kibrá ku tin awor aki, shushedat ku tin na Kòrsou kaminda tin dif, ta p'esei nos ta hala. Ta pa alertá nan tambe, ta pa no pa nos bai score riba nan, pero ta pa nos alertá nan tambe ku tin hopi aspektonan aki afó di nos hendenan, di nos pueblo ku nos tambe ta mira, pasobra nos tambe ta forma parti di e komunidat aki ku mester hasi algu na dje purá. Bo no por keda drumi riba e. Nos tin dies luna so sintá awor aki tantu komo gobièrnu komo parlamento, dia diesun di mei nos ta hasi un aña, gobièrnu dia bintinuebe di mei ta hasi un aña. Pero ta manera bo a bisa bo tin diferente trayekto paralelo. Bo mester mester Cana nan awor aki pasobra awor aki no tin awa pa laba. Awor ki ta of nos ta hundi of nos ta sigui como pais. Des bo tin cu papia transparencia y papia cla cu bo pueblo. Si. Tin un punto importante cu señor Elayubi a caba di menciona, cayanan y y transparencia y y maneho. Casualmente e e invitacion cu nos a haci na señor Elayubi a nace dor cu nos a mira un comunicado cu e mes a saca en conexion cu Loke e Parlamento a disidí di eksigí di minister un reakshon di kiko ta pasando en konekshon ku e kayanan di Kòrsou ku ta den un estado basta deplorabel pa loke ta trata buraku. Awendia tin buraku na diferente kayanan di Kòrsou i nos ke sa tambe kiko ta bai sosodé. No, e problema di kayanan ta unu ku tur, tur, tur hende na Kòrsou, tur 160 mil plus siudadano, Di un manera of otro, práktikamente tur dia tin di haber kuné. Tantu esnan den outo komo esnan na pia. So ora bo ta kana na pia tambe ku bo tin krusa lugá, bo tambe bo tin ku hasi maniobranan imposibel. Den outo mi no ta papia mes pasobra e outo ku sierto momento e por bira un arma tambe. Pasobra bo tin ku hasi maniobranan straño, bai links, bai rèks, tráfikonan ta bini djaya bandanan. Tambe kohe un por ehèmpel na Brievengat e kaya entre. Di bon bini supermarket ku e rotonda na SDK bo tin di e drempelnan ku ta traha di baksteen. Tin di e drempelnan di baksteen ei awor ku tambe haña buraku. Ora bo tin un outo ku ta baha ku peso riba e baksteen ei, e baksteen por dobla, e por sali bai komo un proyektil anto dal un hende kanti kaminda. E ta trese hopi gastu tambe pa bo mes outo, e ta daña bo infrastruktura. Kaminda nos ta lamentá ku tin un periodo hopi largu ku no ta tin mantenshon. A tuma lugar riba e kamindanan di Kòrsou. E ta trese kuné manera mi a bisa tambe e parti di maniobranan ku hopi hende tin ku hasi, anto e ta un problema agudo ku nos tin manera ku awa kai tambe nos tin un problema, pero banda di esei tambe mi mes personalmente mi tin problema ku e material unu ku ta wòrdu usa, pasobra bo ta ponele awe den e buraku bo ta pasa despues dos dia un dump truck òf un di e containernan ta pasa riba dje. E ta kibra fe ta lanta, anto dos nos ta lamentá ku hopi di e kamindanan tambe ku ta yena buraku bo ta ripará ku e no ta nèchi a kabá, e no ta pasa e stoomwal riba dje. Dus, banda di e parti di señora mi sita Hesus ta hiti VFP pa bin duna kuenta i rason on ta bai hasi ku e kamindanan, kua ta e kamindanan mas afektá ku tin, dus plannan short term ku tin i plannan long term ku tin, nos tambe ta pidi presensia di minister di finansas. Pasobra nos sa kon delikado e situashon di finansas ta na Kòrsou. Kaba nos ke tende di, nan ta bisa the main man himself ku ta atendé ku plaka, ta kuantu plaka tin disponibel, kua ta e tranchesnan ku tin. Anto e pa mi e parti di mas importante, ora bo tin un ministerio ta entregá un petishon na finansas pa e haña e fondonan pa e atendé ku e parti aki, pasobra e ta un problema agudo, urgente, kuantu ta bai dura promé ku e hañ'é? Pasobra nos no tin tempu pa nos pèrdè mas riba e asuntu aki. E ta un bienestar kaminda di nan tambe ta kore riba e kareteranan di Kòrsou, nan tambe ta pasa den e kaminda malunan ku tin aki na Kòrsou. Anto e ta tur kaminda, riba kamindanan grandi, den barionan, parker platsnan ku tin. Kaminda e ta e ta e ta gewoon inkreibel kuantu buraku tin aki na Kòrsou. Anto esei tambe ta trese den mi konsepto tambe e kalidat di e material. E parti material sigur tin nos preocupa riba e parti ei tambe foral e parti di control cu tin tambe riba e material nos ke sa si ta haci control tambe caminda ta prepara e materialnan con ta prepara tin cierto specificacionnan ta tuma lugar pa cu e material pasobra ta imposibel cu ta paga hopi cen pa drecha cayanan. Ta yena e burakunan anto despues di un dos dia e asfalt ta lanta. Kamen e ta trese kuestionarionan tambe hopi grandi. So atrobe ta sèn di pueblo ta usa pa hasi e invershonnan aki. Ta efisiensha tin? So e pregunta bira ora ku ta efisiensha tin di e material i kon ta present'é òf ta negoshi e ta pa sierto kontratistanan? Pasobra si ta e di dos anto nos no por aseptá esei. Well, señor Ayubi, nos a yega na final di nos entrevista. Mi ta kere ku nos a pasa mayoria di loke nos kier a tende de di e preokupashonnan ku ta surgi den nos parlamento pa asina por eksigí e maneho di e gabinete di e ministernan di un manera mas efisiente. Ta e mishon di parlamento, un di su funshonnan primordial i mi ta kere ku einan e kos ta sinta. E control, e pero cu e ta real atrobe. Ta p'esey nos kier a conversa abiertamente cu un parlamentario cu por bisa nos si e ta real, ta un control cu nos ta haci y cu no ta un cos orquesta pa crea un impresion cu tin control. Simplemente bo sa mi ta bay manda bo un carta pa bo, pero, pero, pero e ta importante pa nos tin e confiansa cu nos ta den bon man. Señor Elayubi, masha danki pa acepta nos invitacion. Un placer. Señor Gruber, masha masha danki pa e invitacion. Mi ta aprecia. Mundu mi ta haña hopi grei di ta den Bon Nochi Kòrsou, esei mi di ku bisa sigur i gustosamente ku ora ta nesesario nos ta disponibel pa sigui duna informashon nos oudiensia. Un felis anochi tambe pa e oudiensia. Welcome anytime. Un plaser i danki un bia mas i un danki na bosnan pa a kompaña nos awe atrobe den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Invitashon pa mañan pa nos bolbe bolbe bisa otro Bon Nochi Kòrsou.